Il n'appartient à personne de présenter Aragon. Son nom suffit à créer sa propre dimension. Nous ne pouvons ce soir qu'apprécier notre chance qu'il ait consenti à nous parler d'un poème en pleine élaboration, certainement son plus long poème et son plus important, et qui aura pour titre « Le fou d'Elsa ». À peine vient-il pourtant de terminer, avec André Monroy, son histoire parallèle des États-Unis et de l'Union soviétique. Aragon avait à peine 20 ans que Breton le considérait déjà comme un puits de savoir. Mémoire infernale, dragon soufflant du feu, s'écrie Georges Limbourg. Paul Éluard dira, de tous les poètes que j'ai connus, Aragon est celui qui a eu le plus souvent raison. Raison contre les monstres, raison contre moi-même. Citations et témoignages pourraient s'accumuler à l'infini. Ils se rencontrent tous sur un point. Aragon a pour le peuple et ses héros les mêmes accents qu'il a su trouver pour chanter Elsa. On commence enfin à le tenir pour ce qu'il sera peut-être aux yeux des générations futures, pour ce qu'il est, l'un des grands poètes contemporains de l'amour. Son œuvre entière pose courageusement la question du bonheur qui, en vers comme en prose, s'appelle l'espoir. Cette conférence vous parvient en différé depuis le pavillon du Canada à la Cité universitaire de Paris. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, je viens devant vous avec un enfant qui n'est pas encore né. Je choisis dans ce poème pour vous ce qui peut à peu près se loger dans la demi-heure qui m'est impartie, ce qui fait qu'il me faut bien dire deux mots du décor qui est autour. Le poème s'appelle « Le fou d'Elsa ». Il se passe dans les années de 1489 à 1492 en Andalousie, c'est-à-dire c'est un poème de la chute de Grenade. J'aurais voulu m'expliquer pourquoi, mais ce serait trop long. Ce poème est un poème à la fois en vers et en prose et en toutes sortes d'autres choses qui sont intermédiaires entre la prose et les vers. C'est parfois rimé, parfois ça ne l'est pas. Les vers sont parfois réguliers, comme on dit, comptés, et quelquefois non comptés. Et la prose s'y introduit comme explicative. Cela tient à la fois du roman et du poème. Il s'appelle Le fou d'Elsa, et c'est ce que je n'ai pas à vous expliquer parce que c'est à proprement parler dans le décor général de l'histoire de Boabdil et de la chute de Grenade, ce qui a trait à ce personnage qui dans le livre s'appelle Le fou d'Elsa, qui est ce que je vais vous lire et que nous allons rencontrer d'abord, si vous le voulez bien, dans ce premier poème qui s'appelle Le bazar. Toutes les couleurs que l'Orient séria, amarante, safran, corail, jade ou turquoise, un champ d'étoffes emplit l'Alcaïcéria au soleil de l'hiver sous la tente tortoise. Voix d'eunuques discutant les prix entre soi, bagarres de marins et cavaliers zénètes, juifs étoilés, palpant les laines et les soies, garde noire que poursuit l'offre des proxénètes. C'est dans les souks une singulière partie d'échecs. Chaque marchand accroupi sur sa case, le cordonnier frappant son pied de fer, l'outil dans la main, l'équarrisseur, sur le tout la phrase odorante du méchoui. Vendeurs d'oraison, porteurs d'eau, philosophes, vanniers, saltimbanques, mendiants et fripiers étalant ce qu'ils ont,
esclavons à l'étal cherchant ce qui leur manque, qui caressent la joue et tâtent aux jarrets des chrétiens prisonniers, gens des cités à sac, Soudan crépus, voleurs de chevaux navarrais. Mais voici caquetant de baraque en baraque et leur rire léger comme un jouet d'enfant, ce bruit de bijoux qu'elles font quand elles bougent, promenant leurs yeux d'antimoine sur les gens, les femmes aux doigts teints dans leurs vêtements rouges. Oh, qui n'est pas sensible à la pourpre beauté, c'est du sang qui tressaille en nous qu'elles se couvrent. On dirait qu'à leurs pas la voix nous est ôtée. L'homme en chacun de nous s'émeut, son âme s'ouvre comme une écharpe du Yémen. Le tisserand d'abord pâlit, le verrier ressemble à la bouche de son four. Mais le boucher, lui, c'est différent. Qu'est-ce qui le secoue à perdre ses babouches? C'est qu'il a vu le fou. Vous savez bien le fou d'Elsa? Non, tout le monde se retourne pour rire un coup, car c'est à se démancher le cou que ce vieillard dément qui parle de l'amour. D'abord, il se prend pour Kéis, le beau Kéis l'Amirite, qui mourut d'amour au pays de Nejd, et sans doute que les navigateurs qui prirent à leur bord le poème de Djami de Hérat, où règnent les fils de Timour, ignoraient porter à travers la Méditerranée une plante qui rend fou. Et je ne sais quand vint ici le manuscrit orné d'images, à quel prix, ni dans quelle échoppe d'Andalousie il fut acheté pour qu'en moins de 7 ans passés, depuis que le poète l'acheva, la graine de l'insanité conservée au fond de l'écriture eut germé, donné cette plante de la folie à Grenade, et voici que le lecteur sait à l'amant de Leïla, si bien identifié, que comme lui pour tous, il a perdu son nom et le nom de son père, comme lui, nul ne l'appelle plus que le Medjnoun, qui veut dire le fou, substituant seulement à Leïla le nom de sa bien-aimée, un nom qui n'est point d'ici, ni du Maghreb, ni de la Perse, un nom qu'on n'a jamais chanté le soir dans les caravanes d'Arabie, et qui ressemble beaucoup à un fruit glacé dans l'été torride. Un vocable de neiges et de fleurs qui vient de régions inconnues, et vous voyez bien que celui-là qui peut marier le ciel d'ailleurs ou vers Ramal, et non point comme le vieillard de Hérat, qui, suivant Nizami l'Ancien, osa reprendre à Khosrou cette Leïla de l'Inde, facilement au Khorasan apprivoisé, le Medjnoun andalou, son audace à rebours des traditions de notre poésie, lui, comme un idolâtre qui ne connaît pas le chemin de la pierre noire, tourne son culte révoltant vers cette femme étrangère, au contraire de cela qui est admis, non point une femme seulement aperçue et par 1000 obstacles séparée d'un amour impossible d'où sort la démence comme l'eau de la fontaine, mais sa femme, et non pas la femme à un autre donnée, la femme de sa vie et de ses bras, la femme qui demeure sa longue musique. Aussi n'avons-nous pas respect de sa démence inexplicable, en rupture avec toutes les règles de l'amour convenu, et qui semble une gifle à nous tous, qui vivons tranquillement avec nos femmes, passant de l'une à l'autre, et parfois sans tragédie, fermant les yeux sur leurs amants. C'est pourquoi nous rions de cet homme quand il passe, prenant les devants de l'insulte et la pierre dans la main, prêt à être jeté avant qu'il ait commencé ce chant d'Elsa, comme une usurpation, comme un déni de la coutume héritée, comme un objet de scandale à l'heure de midi.
d'autant plus insupportable qu'il n'est de loi pour le qualifier crime, à moins de l'inventer à son usage, à moins d'imaginer pour cet amour un autre crucifiement que celui des pieds et des mains. Tenez, qu'est-ce que je vous disais, voilà qu'il chante, intolérable comme la répétition de soi-même, la récidive insolente du péché, toute une hérésie à lui seul, et d'autant plus monstrueuse qu'il n'y a pas de roue aux membres de l'insensé, pas de chevalet pour briser la démence, de chevaux pour disloquer la poésie. Malgré la haine et le mépris de ceux qui ont science de la poésie et s'appuient sur le Coran, où il est dit que l'amour des voluptés qui viennent de la femme, comme celui des chevaux de race et des terres arables, est tromperie des hommes, à quoi Dieu donnera substitut véritable dans une autre vie, malgré les colibés et l'injure, au milieu de la foule, à travers les quartiers pauvres ou dans la campagne, parmi les vallées de ferme et les troupeaux, il s'en va le fou dans les haillons de sa vie et les ravages du temps sur son visage. Il traverse le malheur et la menace, il se hâte, ayant peut-être pressentiment que ce qui ne se chantera point maintenant ne sera jamais chanté. Ne lui dites pas qu'il voudrait mieux déclamer des poèmes qui mettent aux mains grenadines les armes, le feu dans les cœurs et l'intrépidité sur les fronts, que d'autres cette fois s'en chargent. Lui sait dans sa chair et son âme que chaque instant de cette saison d'avant l'incendie est ce qu'il lui demeure à glorifier l'amour de qui porte le nom de mon amour. Vous êtes sages et justes, ô gens qui pesaient toutes choses à la façon de l'or et de l'argent, de la turquoise et des émeraudes. Mais moi qui vais mourir, je n'ai pas trop de chaque respiration pour nommer Elsa. Je vous donne ici les poèmes du Majnun tels que je les ai surpris, mêlés aux mendiants et aux gamins des rues, car ils parlent pour moi dans cette grenade appelée vie, où je ne crains ni la honte ni le rire, mais seulement de n'avoir pas dit avant le crépuscule une chose pourquoi je suis né. Chant du Majnun. Les feux. J'arrive d'un lointain oubli, j'arrive du bout de mon drame. Pose ton cœur à terre et plie ton genou dessus, ma pauvre âme. Le courant de neige qui vient des monts perdus où rien ne pousse, rien ne pleure et ne brûle rien, bois-le dans la paume des mousses, où passent les vols saisonniers, j'ai rêvé la nuit près des mares, le branle-bas que vous sonniez, ô cauchemar, mes cauchemars, comme un vin du verre brisé, où suis-je et vais doublant mon ombre, des violettes écrasées, saoulant mes pas d'un parfum sombre. Déjà le silence des houes, déjà la sarabande, n'importe quand et n'importe où, un trou suffit qu'on y descende. J'ai descendu plus loin dans moi, je connais le fond de l'abîme. Allumez les feux, qu'on y voit encore un coup ce que nous vîmes. Quand c'était encore le temps où l'étoffe tient à l'usure, quand c'était le temps palpitant où le cœur cogne à sa mesure, douceur, douceur, ma destinée, et sur la lèvre du dormeur, comme une à une, les années, tous les baisers donnés se meurent. Allumer les feux, c'est fini, disperser les gens, les charrettes, voici la dernière insomnie. Voici la pierre où je m'arrête. J'écoute d'un coup ce qui fut, les jours d'ennui, les jours d'errance,
l'amour plus grand que le refus, tout le plaisir et la souffrance. Celui-là me donne survie, si le nom d'Elsa fait qu'il tremble, si le mot d'amour la louvie, je renais dans qui me ressemble. Ma main sur l'ardoise effacée ne croit plus aux mots qu'elle touche. Je ne suis plus qu'un chant passé qui garde une forme de bouche. Allumez les feux, je vous dis. Les chants d'hiver demeurent verts, et samedi comme lundi, j'y garderai les yeux ouverts. Aimer, mourir ont même éclat, je veux voir le bout de moi-même. Allumez les feux, me voilà, j'aime. Mejnoun. Ô nom que je ne nomme point et qui s'arrête dans ma bouche, comme un objet de pureté qui briserait son propre son, comme la fleur dans le tilleul avant de la voir que l'on sent. Ô nom de vanille et de braise, ô comme l'oiseau sur la branche, léger à la lèvre tremblante et doux au toucher de la main, comme le verre que l'on brise et qui ressemble une caresse, comme l'aveu d'une présence au bord de l'ombre tentatrice, nom de cristal loin dans la ville, où tout près murmure d'amants, ô nom qui rougit sur ma langue, et si peu que je le prononce, je n'ai désir qu'à demeurer comme sa traîne ou son parfum, qu'à n'être plus que sa poussière, un souvenir de ses pas fins, qu'à son sujet l'on est de moi comme une vague souvenance, ou moins que ça, comme d'un tri, un tremblement ou d'un soupir, dont ne sait trop ce qu'on oublie, un geste d'elle ou d'un accent, d'une ombre au mieux, dans la voix même, ou dans l'orchestre le buxin, moins qu'un écho dans l'escalier, qu'un bruit de porte qui se perd. Et si pourtant l'on a mémoire, un jour ou l'autre que je fus, disant ce nom qui n'est que d'elle et qui me trouble dans mon âme, peut-être alors daignera-t-on me laisser être un anonyme à son parage, à son passage, et l'on dira, c'était son fou. Le bouquet. Tu auras beau faire et beau dire, je suis ton ombre qui te suit, le temps par tes doigts qui s'enfuit comme le sable noir des nuits, le soleil brisé dans la pluie. Tu auras beau faire et beau dire, je serai là l'hiver, l'été, un air dans la tête resté, devoir été sans fin chanté, ou simplement d'avoir été. Tu auras beau faire et beau dire. Sur tes pas où tu vas, je veux être ce bruit que fait le feu, cet écho qui semble un aveu, lavé du vent dans tes cheveux. Tu auras beau faire et beau dire, tu ne te pourras démêler de ce qui fut ou m'a semblé, de cet amour dont j'ai tremblé, de ce bonheur que j'ai volé. Tu auras beau faire et beau dire, te fermer à ce que je dis, jurer Dieu que j'en ai menti, détourner tes yeux vers l'oubli, nier mon cœur et ma folie. Tu auras beau faire et beau dire, voici venir les jours sans nous, et pour les gens de n'importe où, je resterai sur tes genoux, comme un bouquet qui se dénoue. Tu auras beau faire et beau dire. Poème du mois de Couroun, c'est décembre et janvier. Mon amour est la violette
à la morsure comparable. Mon amour enfonce en mon cœur comme un pied nu fait dans le sable. Le baiser profond de l'eau guette avec avidité sa trace. Mon amour, c'est la douceur de minuit, de terrasse en terrasse. Mon amour, c'est toi par qui dans les chambres les miroirs s'argentent. Ma seule amour distraite comme l'air, comme l'ombre changeante. Ma vivante amour qui marche dans ma vie à pas de jacinthe. Ma belle amour, couleur de qui mon âme est uniquement peinte. Dans ta longue chemise du soir, ma brûlante amour, ma femme, ainsi que jusqu'à terre des flambeaux descendus et la flamme, ma déchirante amour, comme un bouquet d'effets quand on y touche, mon amour sans en souffler plus qu'en tremblant suit partout ma bouche, mon amour pour qui tout langage est une ceinture défaite, et la phrase qui se nouait ne sait où donner de la tête, car à ce seuil de mon amour, parler perd tous ses stratagèmes. À cette porte, je n'ai plus d'autre mot avouant que j'aime. Qui donc jamais aurait pu dire à l'aveugle ce qu'est le jour? Et le poème meurt d'aimer qui ne murmure que l'amour. Il meurt ainsi que meurt l'année, et la lumière de décembre, comme un royaume sans musique, un rêve que le vent démembre. J'ai fait celui-ci dans l'heure où je suis, dans le trou du malheur, comme un homme qui ne voit plus le lendemain de sa douleur, et qui sur sa pierre ne peut inventer de mettre autre chose que ces deux mots de mon amour, qui sont comme la mort des roses. Les mains d'Elsa. Donne-moi tes mains pour l'inquiétude. Donne-moi tes mains dont j'ai tant rêvé, dans ma solitude. Donne-moi tes mains que je sois sauvé, lorsque je les prends à mon pauvre piège de paume et de peur, de hâte et d'émoi. Lorsque je les prends comme une eau de neige qui fuit de partout dans mes mains à moi, seras-tu jamais ce qui me traverse, qui me bouleverse et qui m'envahit? Seras-tu jamais ce qui me transperce, ce que j'ai trahi quand j'ai tressailli, ce que dit ainsi le profond langage, ce parler muet des sens animaux, sans bouche et sans yeux, miroir sans image, ce frémir d'aimer qui n'a pas de mots. Seras-tu jamais ce que les doigts pensent d'une proie entre eux un instant tenu? Seras-tu jamais ce que leur silence un éclair aura connu d'inconnu? Donne-moi tes mains que mon cœur s'y forme, si taise le monde au moins un moment. Donne-moi tes mains comme un âme y dorme, comme un âme y dorme éternellement. Le plaisir Dieu. Dieu, le plaisir que j'ai de toi, qui fait la vie être si brève, chaque réveil comme autre rêve, et te retrouver autrefois, comme à nouveau signer ma trêve avec la mort, si te revoir. Dieu, le plaisir que j'ai de toi, Dieu, mon plaisir que je te touche, m'en soit le sentir plus qu'humain. Que ne suis-je sur ton chemin, le blé que ton pied courbe et couche? Oh, prendre ta main dans ma main, déjà les mots rient dans ta bouche. Dieu, mon plaisir que je te touche, mon Dieu présent, mon Dieu passé, à tous les instants tu me quittes, et ce cœur en toi qui palpite, déjà se renoue tes pensées. Est-ce me fuir qu'il bat si vite, comme la raison, l'insensé?
mon Dieu présent, mon Dieu passé, le plaisir que Dieu je t'ai d'être, mon enfant toujours au matin, ce ciel premier proche et lointain, avant qu'on ouvre la fenêtre, comme un manteau samaritain, le plaisir que Dieu je t'ai d'être, le doux plaisir, le plaisir Dieu, où le corps de l'âme se clive, le plaisir qu'à l'eau fait la rive, le plaisir qu'à voir font les cieux, le plaisir que j'ai que tu vives, le plaisir que j'ai de tes yeux, le plaisir doux, le plaisir Dieu. Faudra-t-il que le chant finisse? Le temps va-t-il tantôt changer, et comme oiseaux se désunissent, se défaire ce cœur que j'ai? Avant l'avenir et l'averse, avant notre histoire effacée, avant que le soleil disperse aux vitres nos noms enlacés, une minute, avant que soient partis les gens, rappelez les joueurs de flûte, jetez-leur des pièces d'argent, encore une fois qu'on écoute la musique de nos amours, comme des pas sur une route s'éloignant à la fin du jour. Entre ceci et ce qui suit, il y a une grande part du livre. Et ceci est le poème du Mejnoun pour lequel le fou d'Elsa sera jeté en prison pour l'un des plus grands crimes de l'islam, le crime d'idolâtrie d'un être de chair. D'Elsa qui est une mosquée à ma folie, toute figure murale, et la crête solaire, le feston de la porte, et ce réseau qui réduit l'espace et rend le monument raisonnable à la taille des respirations humaines, toute floraison de la pierre, et le narcisse en est jaloux comme la bouche jalouse de la répétition des baisers, jalouse l'arcade parfaite au-dessus de l'œil de la femme, toute mosaïque avec son étrange régularité des motifs, comme si j'avais bleui de mes lèvres une chair également où saignent ici et là les traces de ma cruauté, toute constellation céramique où les yeux prennent un plaisir plus grand qu'à la contemplation de la nudité, et les salles sont de fausses portes et d'arcatures comme la peau du lézard, où les plafonds façonnés d'ombre écrivent là-haut, dans une langue inconnue, les secrets de fornication profondément cachés dans le cœur des dignitaires. Tout semble à l'instant lavé d'un meurtre avec la rapidité des esclaves, et le jaune et le vert ont tant d'éclat que je baisse le regard. Ô beauté de marbre et de faïence, où rien ne rappelle directement la luxure, j'ai tout loisir à la compliquée de fallacieuse géométrie, ces enlacements qui se font et se défont à plaisir, je puis les regarder devant tous sans qu'on me surprenne dans mes pensées. J'en parlerai sans qu'on rougisse, et personne, après tout, ne me soupçonnera dans ma force et n'y verra mon étreinte et ma sueur. Comme le cuir parfait de l'homme cache les mouvements de l'âme et du sang dans le monde intérieur, où l'écorce dans son dessin sait dissimuler l'arbre, et même l'arbre ici secrètement imité, je puis le décrire à voix haute, arbre qui n'est plus un arbre, avec l'ordonnance des feuillages, qui ne fut jamais un oiseau, ni la fleur parfumée, je puis décrire ce cheminement de caresses vers le ciel, comme des mains remontant la candeur des jambes, la gorge aux étoiles renversées, les épaules de nuages, tout ce qu'il est licite de montrer ici, dans l'élan de l'architecture. Je puis te décrire, ô mosquée, ainsi qu'une robe jamais revêtue, un voile abandonné, l'oubli de ce qui respire. Je puis te décrire à mon envie, et nul ne peut entendre à mes paroles le péché
Mais comment pourrais-je seulement effleurer la couleur de ton front? Comment pourrais-je parler de ton souffle ou ton pas, ma bien-aimée? Que dirais-je qui ne soit aussitôt profanation, qui ne soit blasphème ou massacre? Offense, offense à la lumière. Comment pourrais-je en instant prétendre à tracer par les mots ta semblance? Ô dissemblante, ô fugitive, ô toujours changeante et transformée, toi que rien n'a pu fixer dans mes yeux, ni la passion, ni les années, toujours neuve et surprenante amour, amour au portrait qui échappe, aux traits de la parole et du pinceau, comme la forme incernable du rire, incernable comme un sanglot. Rebelles au temps, rebelles aux bras qui croyaient enserrés dans leurs limites musculaires, et toute comparaison pêche de pauvreté s'il s'agit de dire ta fuite, ô qui n'est point humide et ne laisse ni trace ni reflet, souvenir sans la mémoire et blessure sans poignard. Or, s'il n'est point permis de dire la beauté vivante, qui trouverait l'accord des tons où se reconnaissent le sommeil, un miroir pour l'oubli, pour la beauté troublante et pure de l'oubli. À celui qui craint de brûler, il ne reste que parler d'une flamme abstraite. Il ne reste au peintre que céder le pas à l'écriture, de droite à gauche, au fronton des fenêtres, à la frondaison du pilastre, où le calame forme sur la blancheur un caractère de G, comme une chevauchée au désert, un profil bondissant d'armes brandies, et chaque lettre est un pied sur le sable, un départ de léopard, ou soudain le déploiement d'une aile noire au-dessus de la poussière. Alors je m'aperçois que je t'ai donné la place réservée à Dieu, car de tout temps ici régnait la prière et sa gloire, et je l'efface de ton nom, fait ineffablement à la fois du sable et de l'aile, comme un drapeau d'insurrection dans le soleil, comme une danse de fiancés sacrilège, comme une pulsation d'éternité. Je t'ai donné la place réservée à Dieu, que le poème à tout jamais surmonte les litanies. Je t'ai placé en plein jour sur la pierre votive, et désormais c'est de toi que sera toute dévotion, tout murmure de pèlerin, tout agenouillement de la croyance, tout cri de l'agonisant. Je t'ai donné la place du scandale qui ne finira point. Je ne sais pas combien cela fait de minutes. Ai-je dépassé ma demi-heure, oui? Oui.